sí, con el raro, pero me cayó bien. Le dijo que no me retes, pero tú llegas, no me vas a esperar ya. Le dijo con certeza que no hace emoción, pero un sombrero, un parado, no gusta para la vida de un jinete, como mala la cosa de payaso. Le digo que entiende, animalito, ven sí, y me verás lo que vas a aprender. No es tu mismo artístico, ni comunicación, un payaso de rodeo. Tenemos mexicanos ahí. Tenemos mexicanos.